Jaga terus iman, ilmu, dan amal kita. Masya Allah. Tapi Anda tahu nggak kenapa Eyang ditargetkan, yang sapu angin ini? Siapapun yang membantu gurumu, mereka tidak akan pilih pandang. Masya Allah. Akan mereka hancurkan. Jadi seperti itu. Berarti Anda harus hati-hati nih. Masya Allah. Tapi Anda sendiri udah muslim? Belum. Oh, belum. Tapi Anda di bawah komando Eyang Sapu Angin? Betul. Aku yang menjaga sisi kulon. Sisi kulon dari Merapi? Betul. Aku yang menyerupai hewan-hewan kecil, hewan-hewan ternak. Apa itu? Itulah bangsaku. Hewan apa bentuknya? Manusia menyebutnya apa? Wedus. Wedus. Wedus gembel. Oh, bukan. Masya Allah. Memang pada saat di Pangandaran itu, tadi saya sudah sempat sampaikan juga kepada Rahyang Jaya Kusuma, bahwa Rahyang Jaya Dharma itu menyebutkan ingin membantu Eyang Sapu Angin. Tapi kita belum tahu kabarnya ada apa itu. Jadi kemungkinan besar yang mengetahui kejadian itu adalah Rahyang Jaya Dharma. Astu Dewa Mani. Ya mau nggak mau memang seperti itu. Kemudian setelah pertempuran, keadaan alam Anda itu gimana nih? Sangat tidak bagus. Merapi pun sedang bertahan. Masih ada gempuran? Bila Eyang tidak kembali, kami tidak tahu bagaimana menahannya. Masya Allah. Masih ada gempuran dari pihak selatan? Tolong sampaikan kepada guru. Dari energi terakhir yang kami dapatkan, dia dibawa ke pesisir utara. Pesisir utara. Tapi kami tidak tahu kekuatan apa yang sangat besar itu menangkapnya. Masya Allah. Tolong sampaikan kepada Sang Hyang Agni untuk membantunya mencari di mana yang kami tidak bisa bertahan lama. Masya Allah. Oke lah, insya Allah nanti disampaikan kalau memang Sang Hyang Agni datang. Tolong sampaikan, kondisi kami sudah tidak sangat baik. Apa pasukan Anda ada yang terluka atau maut? Hampir. Hampir, Masya Allah. Tolong izinkan sampaikan kepada gurumu. Insya Allah, insya Allah. Insya Allah akan saya sampaikan terkait perkara sapu angin ini. Terima kasih. Karena memang menjadi permasalahan bagi kami juga. Engkau, boleh aku tahu engkau siapa? Saya Didi Wahyudi. Kau muridnya si Abdullah. Insya Allah. Sekali lagi, minta bantuan gurumu untuk menolong Eyang. Mungkin akan saya tanyakan. Nanti akan dikondisikan oleh beliau. Krakatau pun sedang berbahaya. Krakatau? Betul. Masya Allah. Insya Allah, karena Krakatau sendiri mempunyai hubungan baik dengan kami. Oke, Yang Kulen. Ada lagi yang ingin Anda sampaikan? Sampaikan pesanku itu. Insya Allah nanti disampaikan. Kalau memang tidak ada lagi, silakan Anda kembali. Dan insya Allah akan saya sampaikan kabar yang Anda bawa. Sendikoda. Oke, sahabat siar. Wah, Masya Allah ya. Ini jadi penculikan Eyang Sapu Angin ini. Setelah Pangeran Lodaya kembali, Eyang Sapu Angin menghilang. Tapi Allahu a'lam, kita belum tahu kepastiannya seperti apa, beliau ada di mana, apakah memang ditawan, apa mereka sedang menyepi, atau memang bersembunyi dan lain sebagainya, kita belum tahu. Mungkin akan kita tanyakan nanti ke Rahyang Jayadarma. Oke, sahabat siar, kita lanjut ke media selanjutnya karena kita belum dapat nih informasi tentang Situ Abidin. Ada makhluk lagi yang masuk, saudari. Nanti apain tadi, Kak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lucu kayaknya nih. Ini damai, banyak orang. Iya, banyak orang ini. Masya Allah, ini siapa orang banyak ini? Ya. Banyak orang, Anda baru ngeliat banyak orang begini. Kayaknya lagi buang, banyak buto doang. 5 orang banyak, nggak ada takut-takutnya. Biasanya banyak buto, ini banyak orang ya? Iya. Masya Allah. Cakep-cakep lagi. Wah iya emang cakep-cakep ini mah. Wangi-wangi. Wangi-wangi. Pakai parfum SDG Store. SDG Store. Beli di SDG Store. Siapa ya? Yang mana? Wangi-wangi. Wangi-wangi ya? Anda suka? Suka. Wah, beli di SDG Store ya? Badan lu yang di pohon bau banget. Itu udah ngapain ngumpul di situ tuh ada si hitam. Anda ini makhluk dari mana sih? Itu pinggiran. Pinggiran main-main ke pinggir ya? Pinggiran mana? Itu kali yang gede. Oh, Situ Abidin. Kemarin ke situ ya? Iya dong. Wangi. Iya, beli di SDG Store parfumnya, banyak variannya. Apaan tuh? Tempat beli. Tempat beli. Iya. Store. Iya, store. Anda berarti dari Situ Abidin nih? Ih, saya main di pohon. Iya, tapi kan di lokasi Situ Abidin. Iya. Nah, ngapain ada di pohon? Ngeliatin orang, pada ngambilin ikan. Mancing? Iya. Jala? Mancing. Oh, mancing. Emang ada ikannya di situ? Banyak. Oh, banyak. Tapi jangan nyampe maghrib. Emang kenapa kalau maghrib? Banyak sih itu si buluk pada keluar. Lah, emang kalau butuh keluar ngapain? Ya, si buluk mah. Jahil? Ya kadang orang dilelepin sama dia. Innalillahi. Si buluk mah iseng. Emang bisa? Bisa. Baksa Anda ngelepin? Bisa. Caranya gimana bisa nyentuh emangnya? Iya. Bisa. Iya. Bisa. Caranya gimana? Iket-iketin sama kakinya sama pohon. Iket kaki sama pohon? Iya, kita senggol. Cuk. Oh. Jebur. Kejebur. Kelelep akhirnya. Mati. Innalillahi. Jadi teman kita. Jadi teman Anda? Iya. Korinnya maksudnya? Nggak tahu. Nggak tahu. Masya Allah. Pokoknya yang jahat nih, si buluk-buluk jahat. Tapi Anda juga seneng. Seneng. Anda biarin aja. Ya habis takut. Takut ya, betul. Tapi Anda suka lihat juga nggak orang-orang nyebrang datang tawasulan? Pada berdoa, berdoa. Tahu doa nggak? Masih berdoa. Hah? Berdoa masih buluk. Sama siapa? Si buluk. Si buluk. Tadi yang itu yang masuk. Buto. Ya. Buluk. Oh, buluk dia. Bau. Oh, bau ya. Banyak bulunya lagi. Sama di pinggiran aja ngeliatin tuh. Apa sih manusia ngapain itu pada kesono-sono. Emang dia kagak tahu di sana ada apaan. Lah itu kan ada makam di situ. Iya, makam apaan? Emang nggak ada makam di situ? Nggak ada, kata siapa makam. Lah emang Anda udah lama tinggal di situ. Kali dari dulu juga begitu-begitu aja. Anda udah lama nggak? Jangan-jangan. Udah. Jangan-jangan Anda nggak tahu di situ dimakamin ada orang. Dan saya emang ngeliatin aja di sini sih. Ternyata anak ini cocok, lucu. Yang mana ini? Iya, emang ini lucu banget anaknya. Badannya gede, makannya banyak lagi. Terus? Mau ada ngapain itu berdoa begitu? Tapi Anda suka nggak ada orang yang berdoa? Suka, saya kan banyak itu. Wangi. Oh, Anda suka wangi-wangian ya? Iya, wangi-wangian. Tapi kalau si Buto itu ngapain kalau ngelihat orang berdoa itu? Iya. Ngapain dia? Minta. Minta apaan? Macem-macem. Apaan? Bekakak ayam? Minta duit. Kelapa? Hijau? Minta duit. Minta duit? Waduh. Masa bangsa Anda minta duit? Oh, bukan bangsa saya. Oh, bukan bangsa Kak. Itu yang datang. Minta harta. Bangsa manusia? Minta harta. Minta harta. Kerja kagak, minta duit. Ada aja ya. Mintanya masih buto, dia nggak tahu udah sebulu. Wah, dibohongin berarti ya. Wah, ini seru nih. Kang Zulmi, bantuin aneh sih ngobrol Kang Zulmi. Oh, jadi begitu. Jadi orang-orang datang ke sana. Siapa lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Ian? Wangi. Wah, kasep. Masya Allah. Jangan dekat-dekat, bukan mahram. Belum kenalan, namanya siapa ini namanya? Panggil Sintong. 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 Tong masih kecil, dipanggil Entong. Siapa sih? Perut botak. Perutnya gendut botak. Sama kayak anak ini dong. Wah. Ontong suka wangi-wangian. Waduh. Tong, kita ngobrol ya, boleh ya? Ngomong apaan? Nanyain. Tadi itu mumpung si Buto pada kemana ya? Udah kabur. Oh, itu emang yang di pulau itu ada Buto atau apa itu di situ, makhluk apa? Ini pada kabur, dia pada kemana ya? Saya keluar aja ke sini main. Oh, kebetulan ya. Saya ngintip dari sono. Oh, dari situ. Begitu Buto nggak ada, ente masuk lah tuh. Masuk gitu. Iya. Iya, bagus, bagus, bagus. Udah takut dia, be. Buluk, udah takut si Buluk. Kalau ada dia mah saya kagak berani, kagak dikasih makan. Emang galak, Tong? Sombong. Orang sini mah sombong jasa. Sombong jasa. Sombong jasa. Tapi makhluk-makhluk kayak entong banyak di sini berarti. Yang sama banyak, modelnya. Tapi kita disuruh-suruh mulut masih buluk. Oh, disuruh sama buluk. Kalau buluk berapa banyak itu? Wah, hampir tiap pohon yang gede-gede pokoknya dia aja. Waduh. Di sini mah. Dia tahu waktu kita datang ke sono. Oh, tahu. Ngeliatin. Wah, lucu sih Entong. Wangi. Entong udah lama berarti tinggal di sini? Entong lama. Lama. Entong kan matinya juga kelelep. Oh, Entong matinya kelelep. Oh, makanya Entong seneng sama orang-orang yang baik. Cebuluk aja tuh. Entong dulunya manusia. Terus kecebur. Air. Oh, pantesan ada pernah cerita itu ya. Ada yang kelelep itu anak kecil. Oh, itu Entong. Ya. Oh, aduh, kasihan banget, Tong. Tong. Dulu kelelepnya kenapa dilelepin apa siapa? Atau kelelep sendiri? Wangi. Gara-gara buto jangan itu. Iya. Iya, dilelepin. Kenapa? Tuh. Tahu tuh si buto. Sedih. Oh. Sedih ya, Masya Allah. Ada pelan-pelan aja ceritanya, Tong. Emang pada mau ngapain sih kemarin? Malam-malam begini. Pengen ngobrol sama Entong. Iya, mau denger cerita. Dengan cerita Entong. Ini banyak si buluk, orang mau pada pulang. Tapi kemalam ini pada nggak ada ya. Udah tenang aja. Mumpung nggak ada kita ngobrol. Tadi lu, Tong. Emang mau ngobrol apaan? Saya emang nggak bisa kayak si buluk. Nggak apa-apa, nanya aja. Emang itu di mau nanya pulau itu tuh di tengah-tengah danau. Ya, itu emang markasnya Buto atau markasnya siapa itu? Tong? Buto. Buto itu. Buto. Oh, banyak yang tinggal di situ? Banyak. Apalagi di dalam tuh dekat pohon tuh sebelah pojok. Jadi kalau ada orang ngasih aku gitu, dia pada berdiri. Oh, buat Buto ternyata itu. Entong nggak kebagian pasti. Pinggir aja ngeliatin. Pinggir aja ngeliatin. Udah jelek rakus. Iya, jelek rakus. Nggak dibagi. Masya Allah. Paling nyebrang-nyebrang tuh kalau bawa makanan baru Entong. Wangi. Kebanyakan buat si Buto. Oh, nggak berani. Buto suka ya. Iya makanya. Gitu. Nggak aman, aman. Nggak ada. Ada, udah tenang, aman, aman, cerita aja dulu. Buluk, buluk. Dikata-katain dari jauh. Iya pohon itu tuh sering kumpul tuh buluk, buluk. Nggak ada, dia pada kemana ya? Tamasya kali ya ke pulau. Tamasya udah biarin nanti aja. Kita ngobrol kita aja nih. Ngobrol kita apa? Nanyain lagi tuh tempat. Tempat berarti apa? Kalau ada ritual atau ada yang dalam tanda kutip mengabulkan itu buto. Emang bisa buto? Iya, pasti nggak bisa. Lah, ada yang datang ke sono minta jabatan. Iya. Caranya gimana itu? Emang bisa? Cara kalau ada syaratnya. Oh, ada syaratnya. Iya. Syaratnya apaan tuh? Itu macam-macam. Bukan ada duit tadi. Nah, duit kan diminta itu tuh orang-orang itu. Oh, orang itu. Kalau dari bangsa Anda sendiri mintanya beda lagi. Beda. Apaan? Oh, makanan, minuman, wangi-wangian, kembang-kembangan. Nah terus diapain buat Anda? Itu kan di alam manusia. Iya, tapi kita kan bisa menghirupnya, menciumnya. Kalau butuh itu kan lebih hebat. Dia tahu apa gunanya buat mereka. Kalau entong kan cuma dapat wangi doang. Sisaan ya? Iya. Pelit, rakus-rakus tuh si buluk. Buluk. Di situ ada pemimpinnya nggak sih? Satu siapa? Ada. Gitu? Siapa namanya? Warnanya kuning. Warnanya kuning? Bukan. Namanya apa? Kayak apa ya? Kuning, biru, agak coklat-coklat lah. Harimau kok? Bukan. Ada tanduk. Ada tanduknya. Oh, itu dia pemimpinnya. Namanya tahu nggak, Tong? Kita panggilnya Tuan Coklat. Tuan Coklat? Oh, itu dia itu bosnya ya, Tong ya? Oh, itu pusatnya itu. Entong tapi kenal sama dia? Takut. Oh, takut. Nggak berani. Coklat itu, yang tandukan itu. Oh iya. Wangi. Pagi wangi dong. Baik, Tong, baik, Tong. Alhamdulillah informasinya bagus nih. Ada... Tapi emang Entong ini, Masya Allah, udah lama di situ ya. Berarti meninggalnya belum lama dong kalau Entong banyak masyarakat kalau di situ Entong manusia dulu mah. Ya. Lama. Lama ya. Baru sekarang bisa kayak gini. Berarti orang tua Entong masih di situ dong. Tenggelam kali itu di dalam itu kan banyak rumah dulunya. Kan dibikin itu mah bukan alami, dibikin. Orang-orang apa itu? Orang-orang. Iya itu ada. Orang-orang apa ya? Orang, iya. Bukan dulunya orang-orang apa Belanda? Iya, ya pokoknya begitu, matanya sipit. Oh, matanya sipit. Terus mama rambutnya kuning-kuning. Iyalah, orang penjajah dulu, Tong. Ini digali tuh. Gantong tuh meninggalnya udah lama belum? Oh, baru lama. Kapan? Sejak kapan meninggalnya? Pas jadi aja lagi main-main. 10 tahunan ada? Lebih. 100 tahun? Ya, pokoknya nggak lama lah dari itu dana. Kalau dibikin mah berarti tahun 2020 itu. Iya, tapi kok anehnya Entong tahu Belanda ya. Katanya lagi dibikin lama itu bikinnya itu. Jadi kan kontradiksi nih. Bohong ya itu. Entong bohong ah. Ya, entong bohong ya. Entong cuma dapat minum doang sama makan dari buto. Kalau nggak diturutin ntar entong disiksa. Tiba ada kabur karena takut, jadi entong suruh kesini, suruh pulang. Karena mana kecil kasihan katanya. Pulang ya. Yang di sini. Nah dulu Tong, sebentar lagi nih. Ya. Kasihan. Iya. Pulang. Tapi tahu nggak Tong, kalau orang yang meninggal itu rohnya itu kembali kepada Allah. Anda kenal Allah nggak Tong? Itu yang orang-orang berdoa di pulau. Iya sih, dengar namanya, cuma tugas Entong itu. Tadi mereka pada kabur semua tuh. Entong sana bilang sama tuh orang-orang suruh pergi. Pergi ya, nanti Entong disiksa. Nggak usah. Tadi anu Entong seneng di sini. Iya, itu kan disuruh. Oh, berarti Entong ini Sebetulnya bukan bangsa manusia yang meninggal ya, tapi bangsa jin. Iya. Tapi menyerupai kecil, makanya dong disuruh supaya kalian pulang. Oh gitu. Kita emang udah banyak yang ketipu sama Entong nih? Udah banyak yang ketipu sama Entong? Entong cuma disuruh-suruh sama si Buto. Cuma disuruh sama Buto? Iya. Ngaku-ngaku anak kecil. Anak kecil yang meninggal. Pulangnya jangan di sini. Kita kan nggak ganggu. Ada yang mau diomongin? Iya, jadi mau lurusin aja ya. Berarti Entong pulang bukan ya manusia ya, cuma disuruh-suruh. Disuruh-suruh begitu. Pulangnya. Emang siapa sih yang nyuruh pulang? Raja kami lah. Raja kami. Oh, kalau begitu, kalau bisa rajanya aja suruh ke sini, Tong. Kita mau ngobrol. Ya. Karena berani. Ya udah minta tolong aja. Raja, saya takut. Kesini aja, kan rajanya jago. Ya udahlah, kalau Entong mau pulang nggak apa-apa. Nggak apa-apa, ya udah. Yang penting Entong udah ngaku nih. Sebenarnya bukan anak kecil yang udah meninggal. Bukan. Iya. Takut. Karena takut sama Buto, jadinya mau aja disuruh Buto nih. Ya udah, tapi Entong nggak suka ganggu kan? Nggak berani, Buto mah ada bagian yang jahat mereka. Oke lah. Oke lah, Entong. Silakan Anda keluar deh, balik lagi ke sana ya. Tapi ingat, jangan ganggu manusia, ya. Ya, Entong ya. Entong, bisa keluar sendiri? Entong, bisa keluar sendiri atau dikeluarin? Dibantu. Bisa keluar? Bantu. Oh, dibantu. Ya udah. Tadi kan di sama si Polo. Ya udah. Sip. Ayo, Kang Dika. Dibantu, Kang Dika. Oke, sahabat siar, alhamdulillah. Ternyata ada makhluk yang dari situ Abidin ya. Memang bukan makhluk yang utama lah yang bisa kita cari informasi, tapi ada sedikit yang dia bisa sampaikan kepada kami bahwa orang-orang yang datang ke sana itu ternyata yang memanfaatkan adalah pasukan-pasukan Buto itu yang memakan sesaji-sesaji yang disuguhkan gitu ya, dan mereka senang dengan wangi-wangian yang disajikan kepada tempat lah di situ itu gitu ya. Mudah-mudahan kita terjaga dari tipu daya dari makhluk jin itu dan juga syariat yang tidak dibenarkan oleh ajaran Islam. Itu tuh ya bahayanya kan Zulmi ya. Betul. Masya Allah, ternyata dimanfaatkan oleh makhluk yang tidak bertanggung jawab ini. Jadi kalau menurut Islam sendiri memang syariat seperti itu dilarang ya. Betul, betul. Sangat-sangat dilarang. Oke lah, sahabat siar. Kalau memang Kang Zulmi ada yang lagi mau menanggapi nih tadi terkait makhluk yang bernama Entong ini? Iya, ini menarik juga makhluk yang Entong mungkin disuruh tadi ya. Setelah kita tanya tentang manusia semuanya. Iya betul. Jadi menarik sekali ya. Tadi makhluk yang mengaku tadi Entong tadi, walaupun kita tak tahu hakikatnya Entong atau bukan begitu ya. Tapi yang pasti dia disuruh mungkin untuk meraih simpati kita. Dibilangnya anak kecil, tenggelam gitu ya. Biar mungkin kita terbuai, kasihan dan lainnya, mungkin biar mengalihkan juga pembicaraan kita gitu, dan juga mencoba untuk membelokkan akidah kita sedikit demi sedikit. Betul. Ya, mungkin awalnya dari kasihan, oh saya anak yang tenggelam gitu ya. Terus bagaimana caranya biar kamu tenang dan lain-lainnya, lama-lama membelokkan sedikit-sedikit akidah kita. Dan percaya bahwasanya ketika orang meninggal tuh jadi setan. Iya. Betul. Gitu, bisa masuk ke tubuh orang. Itu bayangkan apabila dia mengakunya di depan orang tuanya. Masya Allah. Nah, itu pasti lebih dahsyat lagi tipu dayanya. Iya, ya, itu kita yang kita beda, yang tak kenal saja kita kalau tak paham ilmu, tak paham syariat, wah, bisa terbelok. Apalagi yang keluarganya. Betul. Nah ini hati-hati sahabat. Jadi dalam syariat Islam yang mulia, bahwasanya tidak ada apabila ada seseorang wafat, manusia wafat meninggal, lalu menjadi makhluk-makhluk halus, jadi jin, jadi setan dan lain sebagainya. Tidak, sahabat-sahabat sekalian. Sederhananya gini doang Kang Di sebenarnya, bahasa sederhananya. Kalau orang meninggal, cuman ada dua kemungkinan. Yang pertama disiksa, kubur, dan yang kedua dapat nikmat. Ketika kalau kira-kira disiksa, sahabat-sahabat sekalian, boleh nggak bilang, Pak Malaikat sebentar saya mau gangguin orang itu dulu, mau masuk ke orang itu dulu, bisa nggak kira-kira? Atau sebaliknya ketika lagi nikmat, dapat nikmat, tar dulu nikmatnya sebentar ah, saya mau masuk ke tubuh orang dulu, balik ke dunia, ya nggak bisa juga. Logika sederhananya begitu. Betul, Masya Allah. Iya. Jadi jangan sampai tertipu daya ya oleh pengakuan-pengakuan dari makhluk. Ini hanya sebagai ya contoh kecil gitu. Banyak di luar sana yang mengaku sebagai orang tua, sebagai kakeknya atau neneknya ataupun uyutnya, dengan karakteristik yang sama gitu, mengaku bahasa dengan sama, gerak tubuh yang sama, pada hakikatnya mereka adalah bangsa jin yang hanya mengakui saja. Betul. Oke sahabat siar, kita lanjut aja ya ke mediator selanjutnya. Siapa nih? Kira-kira siapa ya? Oke. Ki Pli udah siap? Wah, alhamdulillah. Kita masuk kepada saudara Kipli. Bang Fen. Jangan kemana-mana, tetap di Syiar Dalam Gelap. Pli, siap nggak Pli? Tepuk tangan semuanya. Wow. Iseng. Mas Pur mana ya? Mana? Mas Pur? Haus, minum dulu dah. Minum dulu air dikit. Nah, ini dikit. Ada dikit air. Ini nih. Colokin aja dulu. Ada colok nggak minjemnya? Minum dulu Bang Pen, biar ini. Ya, duduk. Nah, bismillah. Maaf ya. Nah, duduk dulu. Siap. Masih miring. Ya, oke sahabat semuanya, kita langsung saja ke mediator berikutnya, yaitu Bang Kipli. Insya Allah, Bang Kipli Sentayo. Ya. Assalamualaikum. Salam. Siap. Bertidur. Tadi katanya siap. Ya. Pas aneh nengok ke belakang nggak ada. Ya, taunya ke sono. Ya, kelebihan saya itu. Oh, masya Allah. Langsung menghilang, sahabat semuanya. Siap? Siap. Bismillah. Bismillah. Siap? Hah? Siap? Oh, siap. Bismillah. Bismillah. Assalamu ala man ittaba'al huda. Dengan siapa saya berhadapan? Bisa menyebutkan jati diri Anda? Kenapa Anda menunjuk saya? Lu orang kurang ajar lu. Masya Allah. Sini lu depan gua lu. Gimana? Sini lu depan gua lu. Oh, bisa kebalik. Sini, sini. Kebalik ya? Sini. Balikin dulu ya. Bismillah. Tuh, udah. Udah kebalik. Sudah di hadapan Anda. Masih di sini lo. Sini, sini, sini. Sini duduk, sini, sini. Bentar. Anda balik badan dulu. Jangan salah masuk. Nah, gitu. Nah. Pulang lu, pulang lu. Lu jangan pada sini lu. Ngapain lu? Ya, ya. Ngobrol dulu sama saya. Ngobrol dulu sama saya. Dah. Lu mau nyari kaya lu ya? Di sini lu ya? Wah, Masya Allah. Bukan di sini, bukan di sini. Kenapa Anda bilang kami mencari kaya? Ini menarik ini. Bukan di sini, bukan di sini. Sono. Ya, ya, ya. Bukan di sini, bukan di sini. Ya, bukan di sini, bukan di sini, bukan di sini, bukan di sini. Ini, sini. Kita ngobrol ya. Lu siapa lu? Sono, sono. Saya Acep. Sono. Anda siapa ini? Tiba-tiba datang ngusir-ngusir kami nih. Lu di air, lu pada di air sono, sono. Lu pada di air lu. Lu jangan di sini lu. Hah? Lu masing-masing, masing-masing. Iya, iya. Lu pada mau nyari kaya lu ya? Hah? Di sini, bukan di sini, bukan di sini. Sono, sono, sono. Di air sono, di air sono. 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 Emangnya apa yang Anda ketahui? Ngapa kagak tahu apa-apa gua? Enggak. Itu tadi kata. Kagak tahu apa-apa gua. Lu pada sono, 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 sono. Kata Anda itu. Lu nyari nomor lu ya? Hah? Lu nyari nomor lu ya? Hah? Hah? Nomor lu ya? Lu ya? Hah? Sono lu, sono lu. Emang banyak ya yang cari kaya, yang cari nomor? Enggak, lu pada kesini lu, ngapain lu pada bawa-bawa makhluk air lu, sono lu, sono lu. Masing-masing, masing-masing, masing-masing. Emang Anda bertempat di mana? Oh, gua di sini, gua di sini. Mau apa di sini, di darat. Lu siapa lu? Saya Acep. Kagak ada Acep. Iya. Ah, mana lu? Siapa yang ada? Ah, nggak ada lu sini. Oke, kita ngobrol dulu. Apa itu Acep? Nggak ada itu, nggak ada Acep itu, nggak ada. Oke. Tadi apa yang Anda katakan? Banyak yang datang. Ke tempat mana yang Anda maksud? Ini ke sini nih. Nih, masing-masing wilayah. Nih, sono, sono, sono. Apakah ke situ? Sono. Ke situ Abidin tadi. Iya, makhluk air tuh, makhluk air. Oh, makhluk air. Anda makhluk darat gitu. Sono. Iya, gua di sini. Iya, tenangkan dulu diri Anda. Oke. Ini ngapa banyak lampu lagi nih? Hah? Biar di sini udah biasa gelap di sini. Biarin, biarin, biarin. Ya, ngobrol nyari nomor lu, nyari nomor lu ya. Hah? Emang banyak yang cari nomor? Banyak di sini yang nyari kembang-kembang. Ngapain kembang-kembang, emang kuburan ini? Bukan, sono, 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 sono. Sono. Lu lagi tuh pada bawa makhluk tuh ya. Lu pada kemana lu ya? Lu pada berguru lu ya? Hah? Lu pada berguru lu ya? Masya Allah. Ngaku lu. Lu jangan pada bawa aneh-aneh ke sini lu. Emang lu lagi lu ya tuh ya? Hah? Emang Anda nggak seneng kalau ada orang datang ke sini cari kekayaan? Gua seneng. Itu yang lu bawa kagak seneng gua. Oh. Sono, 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 sono. Ngaku lu. Hah? Jadi sebenarnya Anda tuh seneng kalau ada datang orang ke sini cari kekayaan sama nomor gitu. Nyari seneng. Tenang di sini, nyari tenang. Oh, nyari tenang. Orang-orang pusing lu ya. Ah, sono, sono, sono. Ah. Sono lu. Kok Anda tahu? Sono lu. Kok Anda tahu orang-orang itu pusing datang ke sini? Apa jadi banyak makhluk di sini, ha? Ini banyak-banyak orang-orang pada nyari ini ya. Udah duduk sono, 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 pergi, pergi, pergi. Udah biarin. Udah di sini udah tenang, nggak ada yang ganggu, nggak ada yang ganggu. Apa yang ada yang ganggu masyarakat di sini? Iya, apa yang Anda lihat? Kenapa Anda bilang saya membawa makhluk? Apa yang itu Anda lihat? Buktinya makhluk air pada kesini, hah? Oh, kok makhluk air pada kesini? Itu pada lendir-lendir, ih. Ih. Siapa yang bawa? Mereka aja kali datang ke sini. Emangnya Anda nggak suka tuh sama makhluk air? Nggak, yang dari situ Abidin? Nggak suka, nggak suka. Nggak suka? Nggak suka. Ngebawa yang kagak bener-bener itu. Oh. Nah. Emang di sini pada bener semuanya? Bener semua di sini, bener. Oh. Apa bener tuh? Ngajarin apa di sini? Ngajarin tenang. Terus? Ngajarin tenang. Anak-anak pada bermain di sini dengan gembira, jangan digangguin, biarin. Oh iya. Iya, bareng-bareng aja kita bareng-bareng. Bagus kalau gitu, kalau nggak ganggu. Iya. Cuma ini rada beda ini. Apanya? Ini kenapa ini bapak-bapak semua ini? Hah? Ya emang bapak-bapak. Emang nggak boleh bapak-bapak datang sini? Biasanya anak-anak ceria di sini mah. Oh, bapak-bapaknya ceria tuh pada ketawa. Ini pada bawa masing-masing, ngapain ini, hah? Pokoknya pada tobat lo, tua lo. Masya Allah. Lu siapa nama lu? Acep. Udah ya. Udah. Enggak, bentar mau tanya. Tahu nggak yang makhluk tadi yang berdiri diri itu kata Anda tadi? Tadi udah kesini kan dia? Iya. Tapi Anda kan lihat juga ya? Itu yang si kecil tadi emang bukan makhluk air itu? Iya, itu salah satunya. Tapi Anda tahu nggak informasi yang di sana? Enggak, saya nggak tahu. Nggak tahu? Nggak. Selain dibuat tempatnya begitu-gitu saya nggak tahu. Nah, nggak mau tahu. Iya, yang tempat-tempat begitu-gitu tuh seperti apa? Yang saya bilang tadi minta nomor. Oh, tapi kan di situ minta kaya. Iya, di situ kan ada makam tuh. Anda tahu itu makam siapa? Enggak. Emang itu makam itu? Iya, kata orang. Siapa? Kata orang, makam. Orang yang mana? Orang sekitar situ. Yakin itu makam? Iya, makanya saya tanya ke Anda. Menurut Anda itu? Menurut Anda percaya nggak itu makam? Iya, saya nggak tahu. Karena saya juga nggak tahu dah kalau kayak gitu dah. Saya bukan orang sini, kan Anda orang sini, ya kan? Nah, makanya saya tanya. Diam aja nggak apa-apa dia. Nggak mau. Berarti Anda nggak tahu itu makam ada di situ. Lu mau ngobrol sama gua? Iya dong. Itu yang di belakang lu pergi dulu. Oke ya pergi itu, udah pergi. Suruh pergi dulu itu. Ya udah. Itu dari mana lagi itu jauh-jauh banget itu. Kita duduk ya. Makanya begitu doang bajunya itu. Baju kagak ada bajunya itu. Ih. Selendang doang kayak lagu apa tahu itu. Sono. Yuk, duduk yuk, udah. Oke. Ya, nah gitu dong, tenang yuk. Itu lampu matiin. Kalau lampu nggak bisa dimatiin, nanti nggak kelihatan kita. Siang, makanya siang, kesini siang. Iya, nanti situ nggak kelihatan, nggak ganteng lagi. Iya nggak? Tuh, kalau pakai lampu ganteng Anda. Mau gua kesini aja, Iya, oke. Nah, Anda ini siapa namanya? Biar kita kenalan dulu. Ngapain? Iya, biar tahu saya, biar enak ngobrolnya. Masa saya manggil apa nanti? Abang? Boleh, abang. Oke, abang siapa? Abang? Ade aja, ade. Oh, ade. Abang lebih tua, abang. Oke. Oke, stop di situ aja. Nah, ade tahu nggak mengenai informasi yang tadi? Wah, di sono mah tempat-tempat minta-minta nomor. Emang iya benar. Kekayaan, benar. Benar. Seperti apa itu? Yang ade tahu di sana? Beda-beda. Ritualnya beda-beda. Oh, ada ritual. Oh, beda-beda. Kalau saya pengen ke sana apa yang? Yang sono. Apa Negetek. Nah, negetek. Syaratnya tahu nggak? Kalau saya pengen nomor atau pengen kekayaan. Apa aja ini pinta kuncen? Turutin. Wah. Yang ade tahu apa tuh? Yang pernah kelihatan. Nah, ini rahasia ini. Lu punya kembang lu? Punya lah kembang. Bawa. Berapa biji? Sebaskom. Berapa macam? Ya tergantung kuncen. Ada berapa? Ada yang satu macam, dua macam, tiga macam? Enggak. Berapa? Paling banyak? Suka-suka kuncen. Suka-suka kuncen? Ya. Kalau kuncen minta 7, kasih 7? Kasih 7. Oh, itu kuncen tahu dari mana itu disuruh? 7 biji. Makhluk lendir itu, makhluk lendir. Oh, yang nyuruh kuncen itu makhluk lendir. Iya. Lewat mimpi. Wah, menarik ini. Yang bisa makhluk sebangsa Anda bisa masuk lewat mimpi kuncen bisa. Tuh. Tuh ada yang datang. Lu jangan pada kesono dah. Iya, makanya saya cari tahu dulu. Ya, jangan pada kesono dah. Sebelum saya ke sana, makanya selain buat menikmati keindahan, jangan yang lain dah. Oh, emangnya resikonya apa tuh ketika datang ke sono bawa syarat-syarat? Lu yang jadi resiko. Apa tuh? Lu agama lu. Oh, agama. Udah lu di sini aja. Agama saya. Adem. Terus selain agama saya tuh yang kena imbasnya apa tuh? Keluarga. Kenapa tuh? Bisa kena keluarga? Bisa ketempelan lu. Sama makhluk lendir maksudnya? Iya. Ikutin? Meriang. Wah. Hati-hati lu, banyak kasusnya lu. Emang lu pikir orang-orang ini pada kagak ketempelan? Wah. Lah, lu nggak ngeliat aja lu. Iya, saya nggak emang ngeliat. Lah. Wah. Ngaku lu pada bu guru lu ya? Iya. Ngaku lu di makam-makaman lu ya? Emang gua nggak bisa ngeliat lu di belakang lu siapa? Wah. Ih. Tobat lu pada lu. Masya Allah. Udah jangan interaksi-interaksi lagi. Kayak gini-gini nih ngapain ini? Untung gue yang datang. Oh, berarti ada yang nggak suka gitu? Kalau ada yang ngilmu-ngilmu. Gue mau ngingetin. Oh, nggak suka yang ngilmu-ngilmu gitu? Loh, enggak lah. Oh, ada yang pengen kedigjayaan. Di sini ada juga kedigjayaan? Ada. Oh, komplit. Mau cari apa? Jabatan. Bisa. Bisa? Bisa. Apalagi? Lah, situ maunya apa? Keturunan. Keturunan? Iya. Emang bisa? Jodoh. Iya, saya tanya tadi katanya. Jodoh. Jodoh ya, bisa? Bisa. Bisa. Kekayaan, jodoh. Bisa. Nomor. Wah, itu bisa. Emang keluar nomornya? Bisik. Bisik? Kata yang disuruh bisik-bisik. Oh, gimana caranya, gimana? Lewat mimpi. Terus gimana ngomongnya? Nanti besok ya keluar. Udah, lu pilih yang ini. Oh. Katanya begitu. Terus keluar. Lu jangan ikutin. Loh? Lah dia asal nyebut. Oh, asal nyebut. Dapat syukur, kagak dapat ya resiko. Oh, yang penting syaratnya dapat ya, dikasih gitu. Pokoknya lu jangan pada ikut ke sini ya. Udah lu sini aja nih di darat. Okay. Jangan main-main ke sono dah ya. Oh. Gua mau ngasih tahu nih. Oh. Lu bukannya dengerin lu orang ngomong lu. Lewat baik. Lewat bentar. Kesopan itu. Adabnya nggak begitu. Oh, nggak boleh. Duduk. Duduk. Iya. Nah, kenapa sih Anda sampai nggak seneng kalau ada orang datang ke sono kayak gitu minta-minta? Saya seneng yang ngaji-ngaji di sini. Masya Allah. Itu tugas-tugas kalian itu sebenarnya itu. Yang kesini-sini itu orang-orang baik. Yang kesono-sono itu orang menyimpang. Apalagi yang minta-minta. Benerin apa? Benerin? Iya, nanti kita benerin ya. Mudah-mudahan nanti pada sadar. Udah, aku mau pergi ya. Udah belum? Belum. Terus itu nanti si kuncinya itu kalau udah dikena bisikan-bisikan itu macem-macem ke orang-orang yang datang. Ya, kalau orang yang udah percaya mah apa aja dipinta. Oh. Ada yang sampai minta tumbal nggak? Saya nggak tahu. Nggak tahu. Tapi kalau karangan cerita untuk yang dijadikan tumbal ya ada. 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 Karena makhluk, karena bangsa saya. Padahal mah enggak. Cuma dikait-kaitin. Oh, jadi itu menurut orang hati-hati dah pokoknya sama gua, bangsa gua dah. Emang bangsa Anda itu seperti apa sih? Suka bohong gitu? Atau suka menjebak. Oh, menjebak. Terus nanti orangnya gimana tuh kalau udah masuk jebakan dia? Nurut. Nurut. Jadi pembantu. Wah, masuk. Lu mau kayak gitu? Kagak lah. Lu katanya makhluk sempurna kan? Iya, kok tahu Anda tuh. Ngapa mau disuruh sama bangsa gua? Ya mungkin ada yang kan tadi kita tipu. Tapi kalau bagi yang misalkan niatnya... Lu nama lu siapa sih? Acep. Dari mana? Dari lu bukan orang sini lu. Iya kan tadi nama lu aneh. Iya kan tadi saya bilang. Saya bukan orang sini, makanya tanya. Itu di sono tuh ada makam beneran kagak? Gitu. Jadi ke bawah Betawi saya. Udah lu kemah-kemah aja di sini. Iya. Bakar-bakar nggak apa-apa. Iya. Yang penting jaga kebersihan. Iya tuh kita. Di sini mah enak, udah adem, bener adem. Udah, jangan-jangan segala minta-minta yang aneh-aneh, segala bawaan yang aneh, jangan ya. Ya. Anda ini agamanya apa nih? Saya penasaran kok Anda tidak suka ke makhluk sendiri itu. Anda ini agamanya Islam atau apa gitu? Cuma Islam yang melarang begitu-gituan. Iya. Lu coba lihat agama lain. Ada yang nyembah patung. Islam doang yang enggak. Berarti Anda ini Muslim nih? Nah, menurut Anda? Ya, saya tanya. Saya nggak tahu. Nah, Anda harus bisa menebak. Wah, saya bukan dukun. Agar jangan kena ketipu-ketipu gitu-gituan tuh. Nah, betul. Makanya saya butuh pengakuan Anda biar pasti. Kalau tebak-tebakan, nanti saya juga salah. Ya nggak? Ya. Iya. Berarti Anda Muslim atau bukan? Insya Allah. Wah, Masya Allah, Insya Allah. Gua nggak suka sebenarnya sama lu gua. Kenapa? Gua nggak suka sama lu sebenarnya. Kenapa? Rese lu, rese. Lu kayaknya bukan mau cari kaya lu ya? Hah? Lu bukan cari kaya kan lu? Ya kalau saya apa mau yang lu cari di sini? Ya kalau mau cari kaya gimana? Kerja. Iya benar itu. Oh, pabrik banyak tuh sono. Wah, bener. Masya Allah. Saya lagi cari informasi, makanya tanya-tanya ke adik. Pengen tahu. Tadi kayaknya bukan lu yang ngobrol deh. Di situ Abidin. Gitu. Oke, kalau Anda itu tadi mengaku sebagai makhluk yang sudah memeluk ajaran Islam. Dia tuh kayaknya dia tuh. Mana tuh? Hah. Abang sini bang. Oh, iya. Abang rada beneran kayaknya bang. Ini bang. Oke. Nah, saya pengen lebih memastikan. Adik itu udah Muslim. Nah, bisa nggak adik baca syahadat? Assalamualaikum huda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tadi salam nggak? Salam. Ah, nggak denger. Tuh kan, adik ini gimana? Nama siapa? Anda menjebak saya. Lah, kok jebak? Kita kenalan. Jangan sebut nama di sini. Adik. Nanti dipanggil-panggil nggak baik. Oh, oke. Saya Didi dari Siar Dalam Gelap. Insya Allah. Pemimpin. Bukan. Siapa pemimpinnya? Ada guru saya, guru kami. Kamu bukan cari kaya kan? Bukan dong. Kami Bukan mencari informasi. Cari nomor bukan kan? Bukan. Cari kaya bukan kan? Bukan. Kekuatan bukan kan? Bukan. Pesugihan bukan kan? Bukan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini juga semua sama. Sama. Tapi kenapa pada bawa masing-masing ini? Apanya yang masing-masing? Apa, emang ada apaan di belakangnya, ada apaan? Kami yang bisa melihat. Mau. Wah, bukan. Macam-macam. Macam-macam. Macam-macam ya. Ya, mungkin masa lalu mereka itu. Jarang sekali bapak-bapak kesini. Jarang sekali. Biar nanti banyak bapak-bapak kesini. Saya nggak suka, nggak suka. Berarti Anda makhluk Bapak-bapak banyak masalah. Jangan. Anak-anak kecil aja, anak kecil. Ruwet ya. Masya Allah. Oke lah. Berarti Anda dari tempat makhluk, dari tempat ini. Iya. Anda suka ngeliat juga yang di Sri Abidin. Suka lihat. Tapi Anda juga nggak seneng ya? Nggak suka saya. Masya Allah. Karena dia Saya tidak diajarkan seperti itu. Iya, tadi katanya beliau ini udah muslim Kang Di. Tapi Anda muslim sejak kapan? Sejak lama. Sejak saya ditaruh di sini. Oh, Masya Allah. Siapa naruh Anda? Manusia. Manusia. Wah, ini ada titipan pertanyaan ini. Dari? Ada dari teman saya. Langsung aja ke sini orangnya. Wah. Jik, sini, Jik. Jik. Tadi dia nanya ini. Jik, sini, Jik. Jik, sini, Jik. Sini, Jik. Tadi nanya apa itu? Tapi kan bilang tadi di belakang ada yang ngikutin. Siapa emang? Saya nggak kenal. Di belakang ini, Kang Iya. Acep. Iya. Oh, dia nanya pakai tadi. itu. Apaan? Apa itu nama itu? Totopong. Oh, totopong. Ini. Songkok. Oh, songkok. Iya, songkok. Di sini ya. Tapi dia nggak pakai baju. Nggak pakai baju. Hanya sebelah segini. Oh, resi dia, resi ya. Nggak tahu. Nggak tahu. Oh, ya udahlah. Oke, itu Jik. Bukan kita. Kamu bukan orang kita. Oh, Masya Allah. Nggak apa-apa, itu kan nutup aurat juga. Jadi Anda muslim sejak lama. Alhamdulillah. Dan Anda nggak suka ya dengan orang-orang yang seperti itu ya. Iya. Masya Allah. Tapi Anda ini yang memuslimkan bangsa manusia apa bangsa jin? Manusia seperti kalian. Oh, alhamdulillah. Zaman dulu pernah ada seperti ini, tapi tidak di sini. Di mana? Bogor. Bogor. Wah, menarik. Anda berasal dari Bogor? Iya. Tinggal di sini, jadi logat orang sini. Iya. Masya Allah. Tapi saat itu Anda ngikutin orang ya? Ikut orang. Masya Allah. Kenapa Sudah ya? mau? Agama. Oh, agama. Yang bisa melembutkan hati agama. Masya Allah. Terus Anda ditempatkan di tempat ini itu disuruh ngapain? Ini kan hutan. Dakwah. Apa itu? Dakwah. Dakwah. Untuk mereka yang masih mau. Oh, alhamdulillah. Karena tidak semuanya. Kita harus rangkul pelan-pelan walaupun tidak bisa. Itu ada mau nggak di belakang itu? Jadi Anda di sini ditempatkan oleh orang yang dari Bogor itu ya, untuk berdakwah di bangsa ya. Anda. Masya Allah. Anda bisa sebutkan nggak siapa namanya? Boleh nggak disebutkan? Inisial. Apakah beliau seorang ulama, ustadz? Tidak. Dia tidak mau dikenal. Karena dari sini juga banyak orang dari Bogor. Dia berpakaian seperti kalian. Kalian lebih rapih dibanding dia. Dia seperti orang-orang biasa. Tapi itu yang kena. Masya Allah. Beliau berdakwah dengan kesederhanaan beliau ya. Tidak banyak muridnya. Tidak banyak muridnya. Tapi beliau asli dari Bogor. Ya. Dan berpindah-pindah. Oh, sebagai seorang ulama dia berpindah-pindah. Masya Allah. Oke lah. Anda nggak mau menyebutkan ya? Padahal itu kan ulama. Tidak. Enggak ya? Oke lah. Tapi satu nih, apa yang membuat Anda akhirnya tertarik memeluk ajaran Islam? Saat itu ya? Saat itu. Kebenaran tentang adanya kehidupan setelah kematian. Hanya dia yang bisa menjelaskan itu semua. Masya Allah. Kalau boleh tahu apa yang dia jelaskan pada saat itu ke Anda, sehingga Anda tertarik dan meresapi apa yang dia jelaskan itu? Dunia itu, kata beliau, seperti orang menabung. Banyaklah menabung di dunia dan panenlah di akhirat. Masya Allah. Menabung amal kebaikan maksudnya ya? Ya. Masya Allah. Dan ini yang sekarang saya lakukan di sini. Tapi udah banyak yang dari bangsa Anda muslim? Tidak banyak. Tidak banyak. Susah sekali. Susah sekali. Makanya saya tidak suka yang begini-begini. Saya lebih suka yang datang sendiri. Yang mereka yang mencari ketenangan. Itulah hakikat dari perjuangan. Tidak ada yang mudah. Tapi semoga Anda istiqomah. Sehingga tabungan Anda cukup untuk akhirat nanti. Sudah ada lagi? Saya rasa cukup. Oke. Ya. Terima kasih informasi yang Anda berikan. Tapi benar ya, di sana tuh nggak ada makam sebenarnya. Menurutmu? Menurut saya 50-50 lah. 50-50. Karena kan nggak ngerti juga. Bagaimana kalau 80-20? 80-nya kemana? Tidak. Tidak ya? Oke lah kalau begitu. Aman kalau begitu. Oke. Apa? Bukan orang sini ya? Saya orang Cimahi. Makanya saya nanya, itu beneran makam atau bukan? Oke. Saya pamit. Oke. Monggo, silakan. Tadi nama siapa? Didi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Masya Allah, sahabat siar, tar dulu ya, nunggu Kang Acil, udah Kang Dika aja. Oke, Kang Acil, ternyata dari bangsa mereka sendiri ya, yang memang Muslim, nggak menyukai hal-hal yang dilakukan di tempat-tempat seperti itu. Betul Kang Dik, makanya tadi langsung usir ya. Masya Allah. Jadi, Masya Allah, langsung dikibas. Genderuwo dibilang. Genderuwo. Jadi memang sesuatu yang di luar syariat agama itu akhirnya akan menimbulkan kemudaratan, lebih menimbulkan kemudaratan. Apalagi tadi dia bilang menggadaikan agama, gitu kan, nyangkutnya ke agama, ke keluarga dan sebagainya. Padahal apa yang disampaikan juga belum tentu benar gitu. Kayak tadi nomor ya asal nyebut aja, iya, menang ya syukur, ya, kalah salah ya resiko katanya kan. Cuman akhirnya kejebak kan. Ketika apa? Ketika kurangnya ilmu tadi, lemahnya iman. Betul. Akhirnya mereka percaya aja apa yang disebutin. Akhirnya masuklah ke dalam jebakan itu. Masya Allah. Oke lah, mudah-mudahan kita terhindar dari itu semua ya, sahabat siar. Amin ya. Amin ya rabbal alamin. Oke, kita kayaknya kita butuh mediator yang strong. Wah, siap, Bang Di. Oke, kira-kira siapa ya? Bang Sadi siap nggak ya? Kita coba Bang Sadi kayaknya nih. Oke. Biar di tengah-tengah Bang Sadi agak strong. Oke. Jangan kemana-mana sahabat semuanya ya. Tetap di Syiar Dalam Gelap. Kita mulai ya untuk mediator sekian kalinya. Bang Sadi. Bang Sadi siap? Insya Allah. Insya Allah. Oke lah. Dibuka aja ya, nanti yang masuk siapalah. Kita belum tahu juga. Apa ya? Mana nih? Binatang. Tuh. Oke. Aman. Ya. Sudah. Assalamu ala man ittaba'al huda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Apakah saya berhadapan dengan Pangeran Lalaroga Kusuma Diraga? Betul sekali, di sana. Alhamdulillah. Bagaimana kabar Anda? Alhamdulillah. Masya Allah. Dalam keadaan baik-baik saja. Alhamdulillah, syukurillah. Di mana si Atoila? Satoila sebetulnya ada, tapi beliau memberikan amanah kepada kami, murid-muridnya, untuk berdialog dengan bangsa Anda. Apakah bisa Anda berkomunikasi dengan saya? Insya Allah bisa, Kisana. Alhamdulillah. Apa yang membawa Anda sampai datang ke tempat ini? Tujuannya apa? Saya Atoila melatih kalian untuk berbicara dengan bangsa kami tanpa dia tidak ada di sampingmu. Insya Allah untuk kedewasaan kami. Apakah kalian sudah siap? Siap tidak siap, kita mengikuti takdir Allah yang terbaik. Masya Allah. Apa mungkin? Karena semua ini gara-gara saya terbawa ke Samudra Pasifik. Oh bukan, insya Allah bukan. Memang hal seperti ini sudah lama beliau rencanakan jauh-jauh hari. Dan mungkin di saat inilah waktu yang tepat untuk melatih kami. Ada sesuatu hal yang ingin saya tanyakan kepada Anda. Boleh saya bertanya tentang kejadian di Pangandaran, tepatnya di Karang ini? Pertemuan itu akhirnya harus terjadi. Masya Allah. Sehingga Baruna menghapus perjanjian dulu dengan Astadewa. Oleh sebab itu, jaga terus iman, ilmu, dan amal kita.